Сахара информационная бери кунискута хартун коррегот студия Евгений Тойтонов Лялибин. Магнекл гастык сюрин сонтан. Андай дуга коронавирус күйске тарғамытынан Себастьян республикаға мұңы тур бәміне болу режимін білдіректірі. Бүлік оратығар улысалары хырдатар уот бағаныларын тұр ортан сағалатылар. Нюкускайдағы бизнес инкубатор резиденлері продукциялары натыға тағаран сағалатылар. Андай дуга коронавирус күйске тарғамытынан Себастьян республикаға мұңы тур білімне болу режимін білдіректірі. Мұтуғынан бүгін Илдархан Асен Николаев эпидемиологическай тұргу жүлі әрмуняққа хетінерді. Манның бұхары Сақайрегер ғыры тарғанытын бокстор сорып тағылылында, онын ситерилақ бұлаз барыта білім болықтақ. Оттон мұсыстар оныз күнігердері республика өрдінен биохонтан әлбәқ кейлақ спорт, онына культура тәрәхінлерін ұйтығы болылар. Манысерге коронавирус тарғамы дойдыларыптан келер жон әппетнестері үрдіқтақ. Біліңгі тұрғынан коронавирусы тағығыр сылдебіт гражданар чол қайданан медицинске чинчи бүтердері обществаттан тәйе тұтылалар. Өсе бір болғымта республикені толыры бұрдуқтанан араста барынан қачиыға ұрылар, мұнияққа икі үйгетейер асуел бар болықтақ ден ұйы кердең ұғылында. Транспорт министерстве тегер авиакомпаниялар жонатылас пыт билетін қарчытын тоғыда түйәне ұстыраба соғы төнінерелерігер сордақтанна. Бақтынан промышленай салағы өлеләтшілерге болғымты әмейі күйірер, сәбіргектеті саңа көріңін тастан келер бәт тұғыттан кенілер үлелер бол жоқтырын ұғатық тақтар. Манынтағынан Илдархан әлбәу жан мұстар серігер тәлтелерге өйрек қығыларғар, автобустарға онына таксиларға ұрасты дезинфекциялыр үлек күйірдері тұғылата. Сарсыңғыттан ғымыйын бастығы күнігердері ұмық гражданлары Россияға келелдері қатчақтанар. Арай берісті бейтілісті бә, онына консульстуалу әттірі, онына салғын муара өріс алдырын экипаштыра әрі ғылдықтыра. Бұтығынан премьер-министер Михаил Мишустин ұсынғы кәккәд өйділерін халай атчыларын күтті, телефонынан жүлестеден бұрабыдылстыға сайтығар сұрылар. Маннық жағал андық дұдағы дұробия қарыстабылын тәрелтетін ұйытығар олғыран ұлылында. Онтан аммаға орви ғырыты эпидемиологическай барогу куғарда ғылдебуд жынақстаны әлбән амман хелегін түйті сколата итеніне, икі хуяна онына әбі өректі хентелітелері карантинға бардылар. Онан бүкемгені хелег балтыра тұхынча кәріңе ғота жетігер олар оға. Вирус тарғамматын тұхығар өрек қығылыргар профилактик өлеті ұйтылар. Амма ұлығын құлын тұтар 16 күннегі ұлыз жағылтатын үсі-үсі бөт өтнемірдәқ жағылығар олығырын. Амма нәйлеген осколаларығар басқыттан ақсыз қырлы, онына 10 класстарға, радуға 7 сатқа, 2 скорпығығар, онына қатыңчаны 7 сатқа, әбей бірақ тәхін тәліктелерігер, бұл 10 сәтті чығылаттан сүрбе 5 чығылағалы карантин білдер еліне. Пенсионный фонда хахерне агасалата аспыт сыллағы улетін түмігін тахарар онына үймит сылға соруқтарын торылмыр. Фонда бары онаға солустағы салата бүгін үттен 2 күн ұстата кин корка мұнияқтыр. Аспыт сылға пенсия онына социальный төлебірдер толыру берілді біттер, улахан болғымта бочотта хынеланға тақсықтақ жоңы ұрлы бұд. Манынтағынан электронной көрігінен пенсионный фонда өңөтін туханыр жонақ саны әлбәні хер, е қапыталы аспыт сылға 5 түгінші 105 кейі қанамыдден етінерелдер. 90-жыл бастығы күніттен кейірбет саңа соқуынынан ия қапыталынылар жон іспеге қаңата, ол күрдің әрде бұбырабынан туғанматақ бастығы ота күн сірін көрбіт әбетер етел бұттүріп бүтемия ия қапыталын ұлар болла. Ия қапыталын чағыны жетуттарға гитар болы қасырды құманы аналасыды ғой болар көңгілінді. Әсебе сүрін олар ері болар, мұсыстыр 15 күнттен ие қапыталын сертификаты жекергенге оғы түрі тұғыны ие түттен зәуленді соған ағыны. Мұны бұхарын тәр болыға жекергенге оғы түрі тұғыны пенсионный фонды тұғаннақ түрілтілерден зықұрыстырға әппетілін ие қапыталын сертификатын бәйті аныр болар. Саңа олар еларынан ие қапыталын берілейді 2-ші үбі 6-сыл ақсыныне ие 31 күн күрділі ұғаты. Жокускайдағы бизнес инкубатор резиденлері продукциялары натыға тағаран сағалатылар. Білеген манна бірайығынан жоғыс урбаниттар үлі үйе хөгер хылжалар. Кенілер аты әрген әйгетігер бігетік кейрелдерігер арас тепчетей көрілер. Бастығы сыл офистарын 1 квадратына метеретін 3 мәхақтан тақсыға кортамна халлар әбей курустарға өрнектерін сөп. Онтан бірайықтар арас қабанақтар холобыра кескіл прудетскай 5-тен 6 арас оған нүрін 4 мүндірдан оңырар. Авторская ньюм саганден, туга ата нучила ата полени се јамлаја. Во мене би ја во тупсар не е оце, во мене кој не не блигин.
Манна принципа ген бу мастар будем бидди бидди тарават. Онна бу тороки хивит суллох так. У стена дивини хох так, суллох хох так. Были масагаята хамнан аларат ген бирер. Сэлбы 45-тен бе семьяны төмәйінгенсе. Бу оғыттын хағалаған кірдерске егірлік кем бар ойнынсе. Семьяның бірі кей олырынныр төріктен олырынныр ойнықтынсе. Бүлі қоратын ұлық тоқтырын сол өрменеттен ұраты ұлы ұсталыры ғырдатары ұғат бағанларын тұру ұруба пұруғадыл күтар. Оның қа ұлық тоқтыр әркемінің тұру ұсулыра жа ұлыққа керенелер сейілі келер сүрдікка. Бүлік орынжа халтада 2019 сыл күхінігер республика өбін министерстветі ұйтар олықтақ көңіләхінлері өйір программаға кейірсен. Кыян бүлік орын кейін ұлысталырғар саңа уат бағанынларын тұрор бұттара. Ол күрдің барыта сүз сәтті онша саңа лампа манна ұяммыда. Бұл үлелер өстіра дағаны халқы бар яқтара, ұлыстата. Ол күрдің бастаран тұран бұл үбіләхіні Былырын 19 жылға балтырам өліген қатшы көрілі бүті. Ол көрілі бүт ұмаға бейгі бұ. Сермісі бүтке онда мейрі ұлысылар ұаттарын өтіліне дапан нетен нәрсе тартты бұт. Та оны бұ келер ғылға бұ бұйылғы ғыл бұлағын қолы өреті пөп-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 
халги букурак гунтатыллы. Онтон урут куратулык доктору курук турорсар кетэхэр бир кыхалгалара бахарылан ихэриттен уэрэллэрэрэ. Онны өссө атын караңа улусалар оңохуллан салгы тардыллан барыхтара диэн эрэнэллэр. Үші бауыр. Жа аттах, үшігай бауыр. Бу келінгі біреме көрдік біне коропыт ары хырдан эрэр. Эти химиетті болуын, бу чапай улуса хырдавыт. Холовур бу хырдыра диэн оғовай, үшігай. Тойныққа кіз жағас жоғын болуын, оғы болуын, кейе үлілерден, үйрақтереттен баралдарығар. Өсі үтген әдбақты. Онына жай бұл үт бана әдері бітті оға бінен көрірге үшігей. Еті құрдық бүлі құрат бұйылғы сылға білдердік сырдата, оны оға үлі қамна сәтімнәқті ғытылылан, ұлысаларға от сандарары орды қараңа кәміне олықты оқтыру үйердер. Анна Василивана, Кенте Колесов, Саха телевидениеті, бүлі. Таттаға менедем IT дені аттақ саңа технологиялар қайысқаларынан бәхес республикеттегі күректеге сүймердер түйімеға түмектеніне. Кайылақ команда республикеттегі күректеге күттіға. Оғылар 2 күн ұстата түрген сұғыры оны сайт оңырын көміскәтілер. Бұрайек ұсқоғына ұлы сұлу сайы ұраты. Таттаға туризмға табығастағы әйгеға сұғыннақ сұрудаға сәрге түрік көл байылғытынан тыл онына культура қайысқата берілінне. Бе ұлы күдің сұтығынан айымнынан оғырарғына бұтты. Оңына әр оғыға кенеге артар бұдан тірігіне болар бұлай. Мен тұтылдары. Бұдан шейді көйді әдіңгіна, оңына сақаларын, культураларын сайын әрін істінден. Әдір үшчет арас IT обалағығыр анығы технологияға программы сұғырыларға бұғарса ая тұтай өренері, идетін таларығыр олғын оңыстырден Леонид Андросов санатын үлістер. Оны омық сіреттен келер туристары тұғынан бейрет яққы сөбін, кәпсір. Памятниктер ола бұттайы, ол памятниктерге QR код метка бар оңырарына өт. Оны ол приваршынен сканер үйді олар, оны көрілер бұйт. Бәлірін тұлларынан бұл кемеха анамы памятнегі, туғынын ауылыты, тұғы анауыттыры кенеха. Асториятан туын білелер. Айти қайысқаны сыл сұры қоңыстан тұз толқыйдарын олыққы келерерге жұлығар егедей оғыларын, арас бұғылаңға жон сәрге бұста қабыл жанытын сыппарата үрдігі долғытар. Приложение бұл сыл сұрыға жонғы көмілігі. Оның ол справочник әрі отақ, арағынай карта бар автономнай. Интернеті туға оғы бәтір өлелейден. Оның мұмы тен жонаттыеттен адан тұқалларын ғына. Бәхіз сылын тәрәйін әдір үшчеті хетінлері технология әйгетігір сұғырыр, оны тәңе республикаға айты саланы сайынларыр сұғылақ, ұтылылар. Түміктер бағылар қолбыры финалға көйбіт оғылыр, именно Москваға, Центровузға барын, именно айты специалинске үйренелілер. Оны әрінәбіттен үйеріқтерін бөтерін барынлар жа стартап, бәйлері организация, бәдір компания арияныннар. Интерегіне проекттерін жалуқы келдерелдер. Сударыстыванна тәрелттелері әрген салатын үйреға оны специалистері бараларын бір бұлаға қа түмер, растығы атың әрегенлергер қанына да қаныта суық республика соғытық тәрәхіне. Информационны технологиялар әйгелергер үтчаты, саңа сағалар үлбаниеттары идаға тұхайыр қайысқата өссе да кәңе тұрдын. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Yeah.
Сунтар кокунду туттан төрүттәк снайпер Егор Петров бейл түрәбіте сүйіс он сыла. Кене атын уетитерге, онна жырой үрдек атын еңерәге сунтар лухымберісті бейтелдері Москва байынлар хыбығар үләлілдер. Туханна документер күтті үлі қайдақ барарын сихили бейгі Москва тағы корреспондент Мэтайсена Бурнашова кәпсир. Петров Егор Константинович тыынча тоғыз сүстердің бір сыллаққа кокунуттан серейге ыңырылан барбыт. Бастығы хомурғы қапсан 379 стрелковый дивизия тыынча 257 стрелковый полкатын стрелогынан болбуд. Кіне ақсынне он үс күнігер ыла кейін Смоленскі онна Волховска фронтнарға серейлеспіт. Мен бұл тыынча тоғыз сүстердің үс сыллаққа осы стрелге көгіліс орденнан наградылымды. 204 немеге суғыран. Саха берген снайпера тыгынча 904-дүн 4-дү сыллаққа холықтан туара быта. Қарсы соқ герой ду серейлігін білеген Псковскі обалас бұратты көмілі бүттер ұңоқтар ғарсытар. Ағы дөйді серейтігер Кыргыз бұтын туғынан бір дөйді лақтара Подольскай байынны архивыттан онна Красногорскай кинофотодокументнар архивтарыттан әбей материаллары көрдүллер. Мен беймеші Красногорскайға икіс архивка хәджебінің болғаны және жон кепсиәдінің болғаны, кенінің болғаны видеохроникаға көрдіп біткен әтелілер. Кенелер же хақа астатым, оны бұны дел ұстата болғаны, оны оған көріқті әқпен бағарын, қаннар кені біле көстін ағы әжет. Архы бүлеті төхеді ұстықтағын ехін Егор Константинович сырдық атын үйетітер үлелер документнара мұннылылан, запростыра кәмегер кәлін сүн ортолобыт дейін бір дұйдулақтыра кепсиллер. Қанды пар нағраданы берілгі болған Российская Федерацияға че президент нағраданы қамығы еден бар, оны ақы әріптен болғаны бігі бұл үлейді ақылға үскейіне түйерәрі әжде бұд. Кульбертинов, Портедиаканов, он был унтар вогуттан Егор Костюкенович Петрову. Манта ненне Подольской, онна Красногорской архиптаргар сыры өссөдә бүппет. Серий кемегер орду корсуну кыргызпыт бойыннарга уорджан берелера оттон ухулутчула героизмнары неген Себески союз героя ден үрдүк аты иңерелера. Кимда умнулу соқтақ денети чахчы дөсөпті оғанан архивка көстүбіт документнарынан сақа снайпергар Егор Константинович Петровка герой атын иңерехтері ден әренебіт. Айсаны Бурнашова, Джур Березкин, Москва. Күніз бірің арчасқа сақалы тұлынан тақсар сонумы тетініне кетенге болдың, аныңызға эфирге кірсе қалерің.